Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jidit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ derɛ jɛ go̱r ni ɣöö derɛ jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn. Kä mi ji̱ ram mi jidit ba go̱r ni ɣöö ji̱n ba derɛ subscribe. Kä mi ji̱ ram mi jidit ba derɛ jɛ go̱r ɣöö derɛ car derɛ jɛ gɔr piny. Ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi ca lat ɣöö ca kuak mac. Kuak mac kɛ kɛn, mac kɛ kɛ wɛn di ɛn jɛn lɛr dan ban ruac thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca kuak tɔ̱tɔ̱ ca kɛ mac. Bi kɔn gua̱a̱th dan kuɔ tuɔɔk thi̱n, bi kɔn kulɛ liŋ. Banɛ wä rɛy ruacɛ dan ɛn go̱r kɔn dee kɔn liŋ. Kɛ nhiam bia video mɛ bia jɛ guic. Go̱r jɛ bia jɛ guic video mɛ, ɛŋu cɛ rɔ lar rɛy dɛ mɔnɛ gua̱a̱th dan mac kɛ kuak thi̱n, ba kulɛ lar dan tuɔɔk. Canɛ jɛ guic kɛɛl. Guayɛ ɛn video ca guicɛ kiɛ mi guiyɛn mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn video mi ca lath kä social media pay tuɔɔk kɛn kɔr pan. Ca lat nɛnɛ, ca lat ca köök kuakni ti jiɛn kɛ Pibor ro̱l jiɛpɛ pɛth ŋuɛ̈tni ja̱a̱ni rɛy wec Bor rɛy cieŋ mi cɔal i̱ Pakɔw rɛy wec kä Jɔŋley. Ɛn nɛmɛ mi cia nɛnɛ, ɛ Jɔŋley, rɛy wec Bor gua̱a̱th mi kuak ɣɔk thi̱n, nɛy tin kɔn ti la ji̱ Nyagasa ti jiɛn kä Pibor. Pibor, wec jiɛpɛ, jɛn gua̱a̱th dan ti jiɛpɛ thi̱n. A kɛn ɣɔ̱kiɛn kɔl bi na kɔk Bor kɛ kok la ɣɔk bi na kuak kɛ jɛ ŋäc kɔn kuak kɛ ŋuan, gua̱th ti ŋuan. Ɛn nɛmɛ mi ci tuɔɔk ɛ rɛy wec Bor, ca lat ɛn ɣöö ca ram kɛl näk kä kɛ, kä ca ram kɛl mi ca moc buɔt bä ca jek. Kä ci tha̱a̱ŋ nath tin kɔn tin te ɛn kɛ ɣɔ̱k kiɛ tin kɔn ɛn kualɛ ma̱k kɛ ŋuɛ̈tni Bor ɛ wa cikɛ pi̱i̱r dɔɔr rɛy ruɔ̱p, gua̱thɛ dan tuɔɔk ko̱r mɔ thi̱n. Kɛ nɔ bä ca ɣɔ̱kiɛn ti jiɛn da̱ŋ dhieec ti te rɛy thurbiɛl kä kɛn gat jiɛp kä tɔ̱tɔ̱n ti la ɣɔ̱kiɛn mi na kɔk Bor ɔ, ca kɛ mac kiɛ ca kɛ ka̱n. Nɛy tin ca rɔ bar kui̱ kɛ gua̱a̱th in cikɛ wä thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni Bor. Ɛ riɛk ɛmɛ, ɛ riɛk ɛ cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n ɛ tuɔɔk. Ŋäc kɔn ɛ tëëkɛ ti ŋuan lɔ riɛn dɛɛt ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ca wä nɛmɛ tuɔɔk kɔn rɛy wec Bor, gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn min ti gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ kua̱ ŋɔl kɔak ti thi̱n. Ci riɛk mi nɛmɛ cɛ cop rɛy nɛn tin kɔn tin la jiɛpɛ, ni tin kɔn tin la, tin kɔak kɛ ŋuani ki kook kuakni. Wa thurbiɛlikiɛn tɔ̱tɔ̱, ɣɔ̱kiɛn tɔ̱tɔ̱ kiɛ thurbiɛl dan ca ɣɔ̱k ca kɛ la̱thi̱n wa ca jɛ kuäk, ca kuak tɔ̱tɔ̱ ca kɛ kuäk ɛn tɛmɛ, ci gaat i̱ dunia riŋ rɛy ruɔ̱p kɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk. Ŋäc kɔn ɛ riɛk ɣɔ̱k kɛ riɛk ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti la ja go̱r ɔ tɔ bak riɛl kɛ kɔ ŋäc kɔn ɛ ɛn ko̱r kɔn tuɔɔk la ka tɛr kɛ kui̱ ɣɔ̱k. Dɔ̱ŋ ca ɣɔ̱k ja̱a̱n ca kɛ naŋ jiɛpɛ kiɛ ŋuc rɔ la dɔ̱ŋ gua̱a̱th mi thɛr ram ŋäcɛ. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö ca ram kɛl ca jɛ bɛr, ca ram kɛl ca jɛ näk, kä cua ɣɔ̱k, cua kɛ cu naŋ ŋuɛ̈ni Bor kiɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni. Cɛ mi guic kɔn di yɛn nɛn te ram ma wä bɛ rɔɔdɔ moc kɛ yaŋ, moc ɛn ran moc rɔɔdɔ yaŋ kä kɛ, ko jɛn nɛn kuäk lɛ ci rɛ kɛ ɣɔ̱k ti kuäk ni kɛ. Gua̱th dan kɔak ŋɔak thi̱n. Ku thiec lɛ la ɣöö ni nɛnɛ, kɛn ni tin kɔn tin kulɛ tekɛ lua̱ŋ cikɛ ni tin tekɛ authority kɛn ni tin kɔn kua ɣɔk lɛ kɔak a tetdiɛn. Ka̱n ni ɛn gua̱th mɔ kumɛ ja̱a̱ni kɛ mi ca mat, mi ca ruac ca jɛ mat piny lo̱o̱ to ba ŋɔak ba kɔk gua̱a̱k kɛl. Nyothɛ jɛ kɛn ni ba ɣɔk bi kɔak guɔmɛ thilɛ kɛ yɛ cikɛ cuëër kɔk kɛn ni lät kɛn ni business kiɛ lät kɛn ni ɣöö dee kɛ ŋɔak dee kɛn kɔak. Ko jɛn da̱a̱n ɛ go̱rkɛ. Kumɛ ja̱a̱ni mɛn dee kɛ kulɛ thiec kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ kiɛ gua̱th da̱a̱n kɔk ŋɔak thi̱n mi dee naath dee kɛ muc kɛ riɛk ni tin kɔn ti la ji̱ Nyagath tin ku ŋɔak ku tin ku kuak ku kɛn kɛ la kuak. Ɛ riɛk ɛmɛ cɛ cu ben ɛn gua̱a̱th ɛmi rɛy wec, ban jɛ guic kä kɛɛl kä ban jɛ cu gäk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ci kɔn liŋ kɛ jɛ nɔnɔ. Tuɔɔkɛ rɛy wec ɛn cual kɛ Pakɔ, rɛy wec Bor ɛn mɛ. Di yɛn ɛn tëëkɛ nɛy ti pay ŋɔ̱ɔ̱ny jɛ kɛ thurbil ko cikɛ diɛth thi̱n dualɛ na ko dɔ̱ŋ dee rɔ ruɛt lam dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ bi nyuan kɔ̱kiɛn.